kachongche pen amatsi pini ta Doctor Numal Momin, BJP MLA ame kai jotlo, kai nangdo athe abang lahelo. Karbi Anglong arat Hemprek akari ha ningkan ra thomkep aningkan pen Hemprek apharman lok kaningje kachesong aphan loksi monit atum kithi kejang avi aphi kibu akai kachepajang. Ko-an ilitum chirung cherek pen kachesong daksi Karbi arat lapen dak Karbi Anglong arat inglong aso atum daksi thon dun Hemprek apharman si. Pini lapuson Hemprek aphan ke ilitum arat atum ke akarjong asonsi kachematha lo. Pini halabangso akemang aphansi Doctor Numal Momin abang Hemprek ke kehanglo pulo tangte lake isi kachiruilo, lake isi loss lo, kachinutlo pu laso alam kaningje abang lake lapen anpar kahijim meme alamthe kelong athai lo Karbi Anglong ako jasemet ke lake. Karbi Anglong arat aphan nangplot, pini Hemprek apharman kithi kejang aphan akarjong aphan nangplot, pini korte muti don rap kachekak nang halai hui, ilitum sacrifice lahai hui aphan anta alangli nangplot aman bi ke lake, pini Karbi Anglong arat aphan kangnek choi, kahijim, kakinde halaso angthek lo. Lasi pini abang ke lapuson amonit aphan ke dak Karbi Anglong arlo abang ke ilitum ke lake chak lolo. Tapi lapuson alamthe kaningje aphan ke asapso chujeng patjir ta itum ke koitre chat ning. BJP asong pu alam kali, Congress asong pu alam kali, lapuson amonit aphan abang ke Karbi Anglong arlo ke lake asap ta koitre chat ning. Athema lapuson amonit aphan kekroilo pulo tangte ilitum ke mo non bita lake Hemprek apharman ke ilitum ning aklong pen kekroi kali pu angthek tang rong. Lasi pini laso amephi kekai ke lake Doctor Numal Momin aphan si kekailo, lapen akarjong ta kekailo, lapen lapuson Hemprek aphan kehijim amonit ke Karbi Anglong arlo ke amahang thek nanglo. Ha konat ni along kaprek adim amahang ko thek nang. Ha nani Pakistan, Bangladesh amahang ko thek nang. Sita dak Karbi Anglong arlo ke lapuson Hemprek aphan kahijim, Hemprek aphan kakinde, Hemprek apharman kachesong avi aphi kibu atum hala pu-an ke nangplot kehijim pon lapuson amonit ke dak ke amahang thek nanglo pusi pini itum APHLC asong pen ke klardak pen ningjelo, lahelo.